Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Алик достар. Бүгін біздер комментке бір адам жазған еді достар. Граукасле ойынын бұзылым қылып берші, соның ақында видео шығарша деп еді. Біздер сол адамның айтқанын тыңлап, біліп, бүгін сонда видео шығаратын болдық достар. Граукасле деген ойын. Қазір достар, сіздерге фермаркеттен көрсетейін достар. Жалпы Граукасле деген ойынды естіп, Грени деп қойды ба? Грау Касли дейді достар. А вот не шықты достар мен. Так, мынау ойын екен жалпы. Так, осы ойынды Узлан клубы әкетті достар. Осы видеоны, ойынды. Сонда 45 мегабайт екен достар. Жарайды. Бұны Узлан клубы үшін достар. Екі жол бар. Біз әзір бірінші жолынан пайдаланамыз. Так, яшы бұны установить командасыздар. Аз бәр бастан қалғаны және өшіру керек бұзылым қылу үшін. Так, бізде Google-а кіреміз, достар. Google-а кіреміз. И сосын... Так, бірінші жолын айтайын. Graukasle mod APK деп жазасыз, достар. Graukasle mod APK деп жазасыз. И сосын, мен ондай сайттар келіп шығады. Ең бірінші тұрған сайтқа кіріп, тартып аласыз, достар. Екінші жолын айтайын, баста тартпастан бұрын, достар. Қазір кірек күтіңдер. Екінші жол достар, мынандай Happy Mod скачат дейсіздер. И сосын үстін басып, вот міне келіп кірді. Так, қазір сіздерге так, видео әйдіме кенеге картин міне. Вот міне сұртқы көрінісі мынандай достар. Кіргеннен кейін мынандай айна ашылады достар. Вот мынандай. И сосын бұны скачат қолып аласыз достар, не там сізге кіресіз. И сосын скачат Happy Mod 3.0.0 для Android дейді. Uptown.com деген сайт. Мен сонда сайтта барлығы енді полностью істейді деп айта алмаймын, бірақ мына сайт істеуі мүмкін осылар. Скачат Happy Mod деген көріп тұрғаныңыздай. Біздер ең бірінші жолдан пайдаланамыз достар, мынаны тартып жүргенше бірақ аңсат жол. Енді бірақ анаусыда екінші жолда қиын емес достар, қадімгідей үйретіп отырмын енді. Так, Graukasle mod APK дедім. И сосын мына сайтқа кіреміз достар. Так, вот міне достар, скачат дегенді басамыз. И сосын скачат қоламыз достар. Достар, тартылып болды менде Graukasle моды. Енді установка қыламыз достар. Так, қазір установка болады достар. И сосын кіріп көреміз. Сіздерге де лайктарыңыз басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыз достар. Комментке жазып кетіңдер, кейінгі видеоларда қандай видео түсірейін достар. Өз нелеріңізді айтып кетіңдер. Опа. Тартылды, соңғы болды достар. Давайте кіреміз. Открыть дегенді бастық достар. Опа, кіріп жатыр. Так. Ақша, воу, 1 599 деп кетеді достар. Ақша көріп тұрғаныңыздай нөл достар, бірақ кейлді түсірмейміз. Қазір оның жолын айтаман көбейтудің достар, қазір. Баста бір қатқа ойналасыз достар. Так, досым, сенің мына ойының қарап, қазір ақшасы нөл болып тұрып қоя, қазір шыңын көбейтудің жолын айтаман. Не, бір қатқа ойналасын досым. 150 теңге бар сенде, и сосын мынаны күшейт деп жатыр. 25 теңгеге алдық. Опа, 175 теңгеге. Көрдің ғой, сен зат алған сайын бұл сен ақшаңды көбейттіп деп жатыр. Мәселен, қазір 50 долларға және ол жайша алайын, и сосын және 50 доллар қосылды маған. Теңге қосылды. Сен барай бересің, барай бересің, күшейт кете береді сәнмен. Вот, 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 вот. Ақша қараңызда көбейтір алған сайын. Қайта келмейдің орында бұл жерді тескерсі достар, көріп тұрғаныңыздай. Так, достар, бір дегенде менде 3 миллион болды, енді 4 миллион достар. Көріп тұрғаныңыздай, ақша тез-тезден көбейіп жатыр достар. Қараңдар, менде 286 миллион бар достар. Ах, дегенде сой достар. Ба, қамызын күшейтеміз достар.
бәрін шетен сөздер, бәрін. Любой, бол, все. Досын көп тұрғаныңдай ақша миллионға кетті. Енді, кәме өзің қалегеріңде елер сатып алып қоя бересің. Мәселен, мұнауына әскер шығаратын. Бұл ойынды менім алып ойнағанмын, достар, бірақ қолмен. Жақтамаған мұнша, достар. Мені сен үшін досым ашып, бұзлан қолып беріп атпан. Көрсет отыр, достар. Өзің қалегеріңді алып ойын бересің әріптен. Достар, сіздерге де үшін сетемен, достар, бұл қызықты ойын енді. Бірақ мен үшін бірде ойындар онша жақтамай, достар. Өзіңізде менкі Майнкрафт, достар. Так, заттарды аламыз. Так, нервида әскерлі қойын, достар. Үстін басасын, үстін әскерлі шығарды, достар. Вот, мен. Үстін мұна жерге. Так. Досын көріп тұрғаныңдай міне. Бәрлі саттарды күшейтіп, бәрін ашып тастадым досым. Так, бір дақты ойымыз қаны. Опа, давай, хамбесін жібереміз. Ең күшті адамлардың бірі достарын ала. Тенде өтіп тастап, достар, міне. Бұл, бұл. Бүгінгі де досы болды, достар. Сізге әлік болды. Лайктаңыз бас, ана түргілейдің өтті. Қош, сау, саулат болыңыз.